Élèves, j'espère que vous allez bien. On se retrouve dans une nouvelle séance. Aujourd'hui, nous allons voir la communication et actes de langage. D'accord? Raconter un souvenir de voyage. يعني تحكي عن ذكريات سفر. d'accord? نجاوب أول حاجة على avant l'écoute. السؤال التقليدي اللي معتادين عليه هو observe bien l'image ou bien les images pour répondre aux questions. Que vois-tu sur ces images? شنو كتلاحظ في هاد الصورة هادو؟ أول حاجة كتبان هي واحد لافي ياك avec des enfants ياك وباينة بأنها كتهضر معاهم ياك il parle à ses camarades ou bien à d'autres enfants كتهضر مع أطفال آخرين وكيبانو لنا هنا des bulles d'accord الأولى فيها واحد الزقاق ازرق واحد الازقه زرقاء شتي لا كولور ديالها بلو هنا كيبان لنا واحد لافي واحد المنظر من اعلى المدينه كتبان لنا المدينه لتحت وهذه كتبان لنا واحد كومين بلاص واحد الساحه يعني ساحه عموميه ديال المدينه داكوغ هادشي اللي كيبان لنا في ليماج غادي نقولوا Je vois une fille qui parle à d'autres enfants. كتبان واحد البنت اللي كتهضر مع الدراري وحدين اخرين. Je vois 3 bulles. Dans la première, une ruelle bleue. واحد الزقاق ازرق. Dans la deuxième, une vue sur une ville. Et dans la troisième, une place publique. صافي هادشي اللي كيبان لنا في هاد لي زيماج هادو. السؤال الثاني reconnais-tu les lieux sur les photos واش عرفتي داك الاماكن هادو اللي في الصور واش عرفتيهم بطبيعه الحال عرفناها هذه المدينه الزرقاء شفشاون صافي المعروفه بالملقبه بالمدينه الزرقاء حيت الاغلبيه ديال الازقه ديالها والاخر كلشي مصبوغ بالازرق صافي c'est une ville marocaine appelée شفشاون ou la ville bleue إنها المدينة المغربية المسماة شفشاون أو المدينة الزرقاء. Troisième question. Quels sont ces personnages? شكون هاد لي بيرسوناج هادو اللي كيبانوا لك هنايا؟ كما قلنا هذه une petite fille كنقولوا لها une fillette ياك avec ses camarades ومع الأصدقاء ديالها. d'accord ها هي une fillette avec ses camarades واحد الطفلة مع الأصدقاء ديالها. السؤال الرابع شنو كيقول à ton avis que fait la petite fille blonde في نظرك شنو كدير هاد الفتاة الصغيرة الشقراء بلوند هي الشقراء اللي كيكون الشعر ديالو اصفر كيكون لو تان ديالو يعني ماشي اسمر كيكون شويه ابيض كنقولوا لها بلوند يعني شقراء صافي شنو في نظركم كدير هاد لا بوتيت في La petite fille partage ses souvenirs de voyage avec ses camarades. يعني كتشارك الذكريات ديال السفر ديالها اللي مشات لشفشاون مع الاصدقاء ديالها كما كيبان لنا هي هنا كتهضر وكتقول لهم بان مشات لهنا وشافت هذه وشافت هذه صافي elle partage ses souvenirs. ما جاوبنا على l'observation. Sofia est contente de son voyage à شفشاون. Elle partage avec enthousiasme ses souvenirs avec ses camarades. يعني صوفيا فرحانه بزاف بالسفر ديالها لشفشاون وكتشارك مع الاصدقاء ديالها سي سوفونير يعني بحماس وبشغف. pendant les vacances دابا هي كتعاود لهم قالت لهم pendant les vacances de fin d'année يعني خلال العطلة نهاية السنة je suis allée en voiture avec mes parents à شفشاون مشيت مع عائلتي لشفشاون في السيارة. cette ville est jolie et tranquille يعني هذه المدينة جميلة وهادئة. on y trouve plusieurs sites et monuments à découvrir يعني ولقينا فيها بزاف ديال المواقع والمآثر للاكتشاف. pour commencer يعني باش بدينا on s'est promené dans les petites ruelles bleues بدينا بواحد تسارينا في ديك الازقه الصغيره الزرقاء de la مدينه ديال المدينه et on a acheté plein de souvenirs dans les bazars وشرينا بزاف ديال الذكريات من ديك لي بازار من ديك
لي بازار هما ديك بحال لي ماغازان كبار اللي كيكون فيهم داكشي ديال الارتيزانا. لو جور سويفون اليوم الموالي اون ا فيزيتي لا كاسبا، زرنا القصبة، سي بو جاردان اي لو موزي، والحدائق ديالو الجميلة والمتحف. ensuite وبعدها اون arrivons à la place publique واطع الحمام، وبعدها ومشينا لديك الساحة العمومية اللي سميتها واطع الحمام. و il y a plusieurs cafés et restaurants اللي فيها الكثير من المقاهي والمطاعم. on a commandé un plat traditionnel، يعني وطلبنا واحد الطبق تقليدي et du thé à la menthe، واتاي والشاي بالنعناع. c'était délicieux، كان لذيذا. صافي نكملو. finalement أخيرا le dernier jour يعني اليوم الأخير on a fait une longue promenade de la source راس الماء à la mosquée بوزعفر. في اليوم الثاني درنا واحد الدورة كبيرة، يعني تسارينا واحد المسارية، واحد الجولة كبيرة من المنبع ديال راس الماء حتى المسجد بوزعفر. دو لاهو يعني من الفوق، لا فيو سور لا فيل اي مانيفيك، يعني المنظر فوق المدينة رائع. لو سوار المساء on a repris la route، ولينا رجعنا شدينا الطريق. نوفيل ديستيناسيون يعني وجهات جديدة، شتي او بلوريال لي ديستيناسيون اللي هما تطوان اي طنجة، تطوان وطنجة. j'ai beaucoup aimé cette petite ville bleue et la nature qui l'entoure، يعني عجبتني بزاف وبغيت بزاف هاد المدينة الزرقاء والطبيعة المحيطة بها. j'aimerais bien y revenir une autre fois، وبغيت نرجع لها مرة أخرى. المرة أخرى. Sophia est contente de son voyage à Chefchaouen. Elle partage avec enthousiasme ses souvenirs avec ses camarades. Pendant les vacances de fin d'année, je suis allée en voiture avec mes parents à Chefchaouen. Cette ville est jolie et tranquille. On y trouve plusieurs sites et monuments à découvrir. Pour commencer, on s'est promené dans les petites ruelles bleues de la Médina et on a acheté plein de souvenirs dans les bazars. Le jour suivant, on a visité la Kasbah, ses beaux jardins et le musée. Ensuite, en arrivant à la place publique, Wata al-Hammam, où il y a plusieurs cafés et restaurants, on a commandé un plat traditionnel et du thé à la menthe. C'est délicieux. Finalement, le dernier jour, on a fait une longue promenade de la source Ras el-Ma à la mosquée Bouzafar. De là-haut, la vue sur la ville est magnifique. Le soir, on a repris la route. Nouvelle destination, Tétouan et Tanger. J'ai beaucoup aimé cette petite ville bleue et la nature qui l'entoure. J'aimerais bien y revenir une autre fois. بعد ما سمعنا le récit ديالنا نشوفو j'écoute et je comprends. Écoute bien le dialogue avant de répondre aux questions. يعني اسمع الحوار قبل ما تجاوب على الأسئلة. As-tu entendu un dialogue ou un récit؟ دابا هادشي اللي سمعنا له واش حوار ولا يعني حكي سرد، واش فيه لي بيرسوناج، فيه ان ايشونج ديال لي ريبليك وهذا، ولا سي ان ريسي. انا كيبان لي سي ان ريسي ياك، هذيك فيه صوفيا كتعاودنا على السفر ديالها. لو ديالوغ كيكونوا فيه بليزيور بيرسوناج ياك، سي ان ريسي. اتو تجاوبنا عليه كو راكونت صوفيا، يعني شنو كتعاود صوفيا؟ il nous raconte son voyage à Chefchaouen. À quel temps sont conjugués les verbes؟ الافعال اللي في هذا لو ريسي فاش مصرفين في لو باسي كومبوزي ياك وفي لامبارفي. دونك ce sont les temps du passé، يعني ديال الماضي، شي حاجه اللي ديجا دوزاتها وكتعاودنا عليها، يعني شي حاجه ماضيه. صافي. Sophia raconte son voyage à Chefchaouen. Les verbes sont conjugués au passé. Comment est la ville de Chefchaouen؟ سؤال 7. كيف هي مدينة شفشاون؟ كما قالت لنا صوفيا Elle est jolie et tranquille، جميلة وهادئة. صافي.
La ville de Chefchaouen est jolie et tranquille. Question 8. Quels sont les lieux visités par Sophia et ses parents? Le premier jour, Film Show, le jour suivant et le dernier jour. D'accord? Aïe. Le premier jour, Film Show, ils ont visité la Médina et les bazars. مشاو داروا جولة في المدينة وفي les bazars باش يشراو les souvenirs. Le jour suivant, ils ont visité la Kasbah, la place publique وتاع الحمام. القصبة والساحة العمومية وتاع الحمام. Le dernier jour, ils ont fait une promenade de la source راس الماء. هنا اس à la mosquée بوزعفر. صافي هادو هما لي 3 جور كل نهار فين مشاو. Que pense Sophia de ce voyage? كيفاش جاها السفر؟ Sophia a aimé ce voyage. D'accord? A beaucoup aimé ce voyage. عجبها بزاف. Quelle est la nouvelle destination de Sophia et ses parents? شنو هي الوجهة الجديدة ديال صوفيا وعائلتها؟ قالت لنا بأنهم غادي ياخذوا واحد la nouvelle destination اللي هي Tétouan et Tanger. La nouvelle destination de Sophia et ses parents est Tétouan et Tanger. Ça fait? Ça fait دوما les questions ديالنا. C'est la fin de cette séance. Merci pour votre attention et à la prochaine.